Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi. Ambia mono omancho muri sekondari kubwati getaseni kia Ndizi TV. Buna botambe aiga no bwansu bo moguse stobwate emeroberie miye yokwene kibuna ayeguno mancho muri ringwe somyole kunyarure kwa gokera emeroberie raige sigetaseni kia Ndizi TV na boro tiankwariga ni asomoroberi bwechi gosori. Buna botambe kere kulia chuma moso tekera chensa 10 wika chensa 12 tokoba ayeso bwato bwechi gosori na inche captain 001 Ndemo Steven. Nimete wiki ya tuwa vinge vya chigosori. Chitimu chinyinge kuruwana chiringi chisoime ya World Cup. Wikira boni yetu chitimu isato chioka. Tumanya nchiri chichiko chikuenda sense meli ya Qatar. Edro ya World Cup. Ya nyari reko soka. Amone vinge viribia korekanire. Ase ebiti au ntobe tokosanga yuansi. Aiga ase getaseni Ndizi TV somoro viliorero. Estora korekere ntokwene kibuna. Nkwe manyora mangali ya korekanira ase chigosori. Nebiti au. Tosu kare nkwana ntoreto ya ntorekwe manya mange. Nema itabangi baroro bara iga somoro belibye chigosori baganye tomo ganoye Sami Ondavu yorenga mogosori omokoro bwe timu ya Shabana FC emyaka ya 1990-1992 urenge winga akabe striker kaunga chigori chinyinge bali abakore bamaite buna omote ekachinsa 14 nusu no tunyari gosanga nere Sami Ondavu keboikerano ate omogano yabuna gosori timu ya Shabana na chiri chinkora arenge na ogonchuri kori arorirase egosori yorogongo rwagusi kurenda bono tiganyare kumo introduce litura benere aiga asobwato bwe chigosori turakonyane urachiko konyana na captain 001 eselit kole dese njo maite kerengaki tindi koba nchebwe kali tanga nipina bote bi ayekwanarire gocha iga bote bi lietari yao na bali batakomaiti ntimuki oro mubatani otimuki Njia Samuel Tangoro kujona tambo and team manager Ichuni combined FC ili kuruga alinyalibali egoshirikia se regional league Nyanza regional league Mbia mono oyo amekende buna Jona Tambo abantu oli bensemu ya nyalibali mogote bina abantu abangaini ayo mo inono araiga mugori SMS andakena kimuro chagendreti timu eno ya Ichuni FC osa onye timu ya okerenga we regional league tutebinereri tukwenda sensemu ya NSL timu kyogo tiotereri kayo tubwata kuru ntore loud and clear abwe sensemu osorongo ruao inyora buna nsemo ya YouTube tore live Ndizi TV news sensemu ya Facebook Ndizi TV news tali Ndizi TV bosa okwenda kwa search Ndizi TV news na ukora chibya cyabara ryaiga na oroboti bonse bali me Ndizi TV aboko cyakwarora kwa subscribe se channel yeyo nabo kubwati omorobiri yoyo nebintu biriye binge bigokorekana aiga asegeta senikia Ndizi TV korende John ni maitevoni gatu achakira mangana regional league toikire tocho aswa match week 9 sa chitimu chinde match week 8 na kiora teve ese inubuna Ichuni FC wikira boniga na kisabari yabeire season ye regional league ezoni yeito around ye nere very competitive toko ya kombe na season ye yako to last time bona ga twakire chigosori 8 asi chigosori 8 etobwa cha point 16 iga koro king competition the level of competition is too high compared ne team yatanga ine yero machoga gorabo nere bugata chi point ire chi point 17 igone difference ya point ya yamo ase jige mweche 8 goikera bona iga ndora itugosori 8 yamo tuabwire chigosorinya tuadrire chigosorinya nagia kara togo kagabo ande tuagosori chigosori chine na mono chiri tokagerete na chigogera togo kiara tuagosori ne timu yatanga ine tuagosori ne timu ere namba egotobwati kurmaga ase timu eshira top 5 we timu taragosori nero na yamo eyure small simba aiva chitimu around yenjie bangete
andake uratema kurengana ni season ya nyara gwita bado mwari ke regional league yeye okombe wikira match week 8 ya itania ya boniga na kiora tebe competition generally no nya inwe team ya Ichuni FC competition ya round ye ere igoro mono kubuga competition ya last season ekiaro isukuri le timu chinga ni chia chiri chia tire to koru county leagues na chioro cha chire igoro garia timu chiri chingoro chia koleta buya mono timu buna Nyamira Super Eagles ona igateri korora kana igorari lakini ntoma etenga necheje haya vanto bwa timu chine buna Nyamira United chia chire chiko ya competition ya nene lakini season ile ya hata ne season ye even no management ye tournament erengia mono kubwe season ye igondoro jinga bara ibaito mbara ta koraki ko improve kerali lakini competition is good team mujora they are of good standard andake naba gosori banyara koleto aba gosori aba iya gusi na team chairman bune nko ye bamanyire technicalities cha ko chesa regional league na inero yakonyiro bameri bwatindire mono oma ya doiso kulire team jiri jare ngo last ama onjere chia kolere tali manana mono oiso kulire buna Ichuni combined FC ase timu ya itase kikosi geito twakorerio bonjorerio obonge na indoboke mono mone karo twale to mukutano ito bune timu etwatete mbia tutumeke abagosori banga kubuga abagosori baisiko because yo mate na batira step ndwe timu ya ito ndo bwa dio mate ndo kale bagoroke songe sponsor ndo we sponsor ndo na chi player and that's why ngani staba kuibane eba kwerwa but they don't expect anything back anye bagwa ka gosori yabo kurwe ngore ya because chi player je tonjiri chi koru along Ichuni ward isikuri yaba gosori na Eric Konduso isikuri yaba gosori na Eric Mose abagosori na Isa Kojichi abagosori na captain eto Arenga na Anthony abana abagosori ba koru area ga ndora bali yaba keto bugata koru usiku mbagwe tane batano lakini jiti muchinde ndo chiaba konyire kaira tabantu bamanyiro buya bwa football gusiga iga oise kurigeria chitimu echi go perform buya oise kurigeria timu na gucha otigeria timu buna machoge mbabwata chi sponsor ande ndo kiango ke timu buna machoge ebugate sponsor ro musubati ole ngumbu ko ba sponsor inu matene ke ora kararie kiasa nanga bana bantu bali baito bali isuko ba nchiro mupira ba support ya bana baito bali ngaga iga Mwanchi mwere amekaenda na John Atambo mwatani kurwase timu ya Ichuni combined timu ime ya zone A ya regional league kwikira boniga bali na mbaisa tawate ono bwamerero borobo tindi mono na bukuri SMS ya unaye timu yao ya regional gose county league gose yerange naye timu kina ituko na Ndizi tizo na rekonya murekera kwani kiuna chiko sori chitongo kina chire kuruchinse mo chiri cha inse cha machinani gose abande pawate ba grassroots erinda chiko sori chinyale ko kina kulende to chukora mngana Ichuni combined na regional andake ngwa kiniko kaswabu na ATM bono team manager we team ya Ichuni FC andake moncho likiora chikoleta na ese timu ya season ye maonjo linga sa ino karabono iga no kare to buga ma se team ma te botambe timu ebugate abagosori bali to koroka loko ngoja tole ba pataka gutwara mangana yegenga ekiyo kana kinga sa ino ko gote amanga timu ito te twara gwate neneka kiare binto binde ndonyara kokonyana na indege ntogende toja twara sa babara yo ito tiga bato sponsorship lakini nje bona mune timu na nje na irire kero keria ndagata gote ama ntirie timu entire division 2 ina regoliana na inde no jenga ngwikara ninde goli yana all the best manchi bali tkolia mambi chiko soni chero chinyinge chinde chiago soli rero imya regional league ne chini chiro chibe kire ose chiro beri ko soli guli tkolia mambi chinyinge chabe chaba ko chaka sasava ya mogaso anda kile tkolia mbe bate ko soli katie timu ya Getembe Street Boys na bege konyekenie timu ya Riamoni FC kurwa sense moya Nyamire timu ya koli biye sana tutware ko soli katie timu ya Ichuni combined yeraiga ne timu ya Nyansiongo mbaze bina kibero veriti kwa gani abantu gose timu kurwa nsemeli ya Nyansiongo chisemo chiri chia borabu na egosori yo mweli enene mono egosori gatie timu ya Bomachoge ensemeli ya Kenya nyanebe kwa gani timu ya Small Simba kurwa nsemo ya Bugirango na tutakane egosori ya Inori Tangani mubate egosori inu na Nyansiongo na mwate ya tofauti ne point ya yemo na bali batanga ine andake na kimochi kwa approach egosori ya mambi omade ndona Tangana kwa Steve competition ya round ya nengo timu te yogoro kanga bone yene rio goitororera toko nyara to kuyeita kiara uisikuri no ne tuchite munjiro tu akiri karugoreria tebeyo chirense gari lakini chiaturusirie ndro isikuri timu na kineni ne timu erensa lakini yakore yaturusirie ndro ye karato kwanda gwaka gosite ya Nyansiongo
ndoli gochiko yira ngane timu yanga because ya karase table ere timu ya kabere gochinse igo ndoli gochiko yesiere ngane timu yanga twakire na barabo maramange igo nto mai tempo kwa tapa kosolia baya na hindu goika to kore gosolia ito to kara botambe with our project with our aims botambe na boto gochiko approach game yeito ndoli gochanga twabwire to gocha ne mupira to yuaga botambe njo mai tena na gotianira timu mupira ogwa krogeti oyo kobwogwe amatoke abotamba aratato oitwe obwe gosodro kasora tutatige sana gosoria Bomachoge na Small Simba nimete na bora igukwa ne buno mwantu onchite nkoyo gosebuna ali shabiki amarora wa yora ni se gosoria kiro cha gosoria mambi etimu na mbe mone timu ya kabere ne kioraga ni ritikoria mambi kitimu echibere Small Simba na Bomachoge ne kitimu chingia ne chira among the best teams chirase league omo egosoria karengo ngusana ande gokorire ngai goja gwakeru Kenya ma tombu yabuga ando ba Kenya mbanje to mupira mambi ninka maita no bagaiche no hendu no kugani goito ngatwale gotoka mambera kino one gatoka ngabegeta goseje ito chinga kiechimu oma to mochiaso Bomachoge na Small Simba gomachore gotwale tofauti yake ina ligeli timu ya Bomachoge na ne bwataba gosori wale experience dia bange lakini timu ya Small Simba bado na bebuga tawana bali ba gukina haya vangu akabale gosoria ngia wakire na wara ento bamanyete njeti ngote abanere lingo kanelio owi asende ngote abanga tikaba drone ali na into toka ali bagali ko nagotia waje balere binebirenge bya John Atambo iko mambi abakore gosoriere angene kenyorokia ona yagoikageti nere nchiro kunyara gosira chitimu no mu robeli ora asembe no mu robeli bwechi gosori buna botambe okore tunanchende mo Steven captain 001 turanda somo timokomokego tukoirana try kuiria ligi ya National Super League asobo ime Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka osiasa n'abanasiasa nigo bagukwanekenakiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka ky'ogukwana igo. It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa swa nominations bono umurubiri ubwekyo nigo gucho kori bagariya ryokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere rasikayo engia gosebe. You see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenusu chabutuko asugu chekomerera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkugugusi na Kenya ngima tena hotelini ekero musani abrange kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni boye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakuwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gutyo okubono tiritarindi umurobiryo bw'ekeumbu aseto kunengia na kumanyikirenga kero muntu nabwata omuganoye kurweiburetwe gwikabono kurende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryo no kurbugusigita guchase omuntonde irionere amanye gwetoma gwikibirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao iryo gukorentera emigano yabo kira ritukurie juma chinsa ibere chabutuko na buigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kianda imeya Ndizi TV.
Jumapili mambia chinsa 12 goika chinsa 3 cia mambia nigo bono ya muganigwe asumurubrio bwoko motogio monene umurubrio bwegesinga na presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubrio bwegesinga aiga no toko gochakrio bwanso bwa senchera ere engia kegima amatera yoko motogio monene amarandia amatera matindi a top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiari urabi gukonyora toma ya kwatebio mwana tigako imoki yeso nerot omone no ngimokirie korunse gochi igoro korwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Ikinuliwa wezi pingango tware tariki iriyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubrio bwegesinga na presenter vini omonene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali wikotene aye mutaka wikota nenge bakali wikotene ya mutaka wikota Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi Kanyanga twachira omutimo komokei gotonyore litangase limo abere kurwase ensemo ya kabere ye studio eserero tole na John Atambo oyoro mobotani gosomo team manager TM we team ya Ichuni combined etime kogosori ime ya Nyanza Regional League ime ya Zone A bagendete kwirwanira balre go sandake banyare go swa ime ya Division 2 omweli we season ye konde bona togoswa ase amangana National Super League na league ya kabere enene imiense ya Kenya nigo bono ere anga kwenda etirete gosoria yemo enda ase second league chigosori chia kabere chintunda ya kabere choko irora ye chitimu ese bono wikira boniga chitimu au chirwanereire ase ekirenga kyo konyana gosoa ase league ya Kenya Premier League wetera gukora namba ya mugose namba ibere onyare kwenda direct ime ya Kenya Premier League gosobe namba isato onyare kwenda playoff ne timu eri esiegete ya gatatu korwinse ase league ya Kenya Premier League na kwa ntero votirwa bene buna National Super League ya bere gwikira boniga twende nsemo ya kabere studio tudare ko rusanga Chitim chikoria ligumono asoro gongorwa gusi ase gosori yenko yonsha bana FC na gusi FC echo chikogosori mea National Super League NSL entunda ya NSL ya eta nigo Shabana FC ya kole tena namba 5 na 3 ase gusi FC yarenge namba 10 asobo gosori bwayo butangani P ime ya NSL Ogochaka gwentunda ya NSL season ye nigo yareri vagarie chitimu chionsi gochaka buyese giyogoswa ime ya FKF Premier League wetera kobase chitimu chintangani sato ime ya NSL Goikera bono ni NSL tigaretie gosoria yeme ntunde ntangani first leg ere Hii msimu kitu ambacho tumefanya kidogo tumeongeza makali kidogo kwa safu yetu ya ushambulizi na pia pale katikati tumeongeza makali kidogo na tuna matumaini ya kwamba kulingana na wachezaji ambao tumeongeza wageni kwa timu na ni experience kidogo tunayo matumaini ya kwamba wataweza kusaidia na tuweze kupandisha timu kwa Premier. Gusi FC nigo yatwalirenga kienko ngwabwase yabwire chigosori sato chioka ase 15 ya gosoriri nonya yabwata maroro yoko gosori buya season yeye. Season here we are aiming for a top 5 finish, but if all goes well, toko reno a playoff position to nyara go join a Premier League, we'll be glad na
ase Shabana FC nigo yatwarire ogonchoreri kwa omorokio omonene ase bono yaretwo oyo kabeire omogosori oyo omokoro Sami Okot oyo onyakonyire koba ase chitimu chintang'ani inye ime ya NSL goikera bono ndoche ng'asinsi achaga ase timu eye abamore ndoche oborokereri ibero etikire tikwende tactics chugwaka omupira mpaka ndete kubwatia amang'ana aliatakire ase soka. So hatutogopa kuchange team kwa sababu wote wana need kuzoea na waingie kwa hiyo system kusudi team isaidike. Tunaenda kuwork on striking sana ndio tuko chini na midfield. NSL ningeregatia chiligi chiwato bwamereri obotindi mono ime ya Kenya astorabe tukubwate chitimu chionsi emerongo ebere na koranchiri chichirasoe ime ya KPL omweri bwentunde yeyo bwamereri yale korra bya mono sana bono wikira bono ganturo chenga asoma ine bwamagana etimu ko bandire ko swasiri otherwise isa ko genda muna tole tindo chi ko watakene nje okera tanga se timu ya sabana sie ikira bono Elietalia nendemo Steven Captain 001 hayina robot na kwarentirwa bene buna chitimu chia gusiaiga chigenderete kwa mereri gose kunyana gutwara obogosori bwaye as National Super League kontra kwanda Shabana tukwande timu ya Gusi FC season ya itaba kwa namba 10 euro middle table kolende season yaye andake batolo bokongu bara balensari inkianda keroche kaibasireti oboroso bwabo season ya tindarikire ligosori ya Gusi bobuya lakini naendo ndora mo chando Gusi kutwale round ye kiagara karakoli Gusi karako ya kombea na Shabana ne timu ya bwata bakosoria baya kuzikuri ne bwate mogosori opeta nominated ngere the player of the month Kadosi no mogosori umya na ne bwata bakosoria banga baya kuburia amatoka timaide kiago ikawa bera maybe na barana mo chando karasa management gosora saba chesaji mate botamba sobo kungu bo chakera management teilibia yona na bagosori na bago twaro bokongu igo bono ntoko manyo bokongu bwaba ningi goikaba speak out onyene bitoki bya bakaire biko garo mupiro bakanga Gusi tu expecting Gusi na ya gocha ko sira Shabana ende round yetu twale timu ya megotira gochi Premier League igo toko basabasana amento muki Kurenda se timu ya Shabana FC batore dogo ogonchori ali bakarusi ojendo lyo rengororo timu manya karabu atera akeigo na bona banyale koleta Michael Cote andaki nero bakonyire konyara baje usiro boroso bayindi ese top 4 andaki roche esale ya Michael Cote ne bakonye season ya Michael Cote no mo coach obwa the experience ora twere timu china endo chi konyira matuka mange igonga gere tengo gocha kwa Cote ya timu ya Shabana ngobwa to buya kubobobe nagia gara bagosori baito ba Shabana bachakira koraki ko improve iso kuri chikosori chiabo nona karaba agete na fortune nonya baruete draw no bagosori tia gosori enkia iyu akoro kinga bone technical bench ya Shabana ngane manyete gende gakora that's why team ngari bona yachakira koraki amatoke amaya Ndoro cha Shabana maga kosori dia fortune sakwe balinge baenda we bacheze na Murang'a Seal kurinde yanya alikane singenjo gutukani buri wegetike kore asense meli bono batime kiranye wiki engima mbabe bakogosori ritukoria nkyo ne timu ya Seal bweti barabe ensemeli ya away libagalia Shabana se osori yundirire tima dia korra kwana lakini egosori ya Shabana ana Seal bweti yo matene dabi okay yakobe dabi kiagara ene neighboring county Gocha Gusi eli Bomet ne Kisi yona ko be dabi I have ngagere tenga silbuet na ra yatemira korkia matokea maya asobugango omate di mai dosero mate byanga silbueti abando bagerta silbueti gaikase yaikire na bagosoria banga ba Ichuni combined timai dosenga no manya dei hostil oje mwato bwa mate na silbueti tu abwato bwa mate timai dosembuga saregete kiagara bagosori bone ga bagotogosoreria abange baba no batireti silbueti kurwa division 1 uchienesa na kwa no mondo no chichi na kwa na Eric ya wale babe okay abuna tu abwa kara ya lenga division 2 tu abwa division 1 abwa bagosoria bange lakini agosoria yune ngo ngwe kale lakini bona to kuganisha bano buwi bakwe banga buya na bako bwa gosoria isho
Agosori ende nebe gatie timu ya Modern Coast ensemeri ya Mombasa se Gusii FC litukoria nkyo nero iranyare koba gekorwana gusekonyara gutware Agosori ya bene na timu ya Modern Coast andake Gusii FC nkare sana habu ya gwato bobui ise Agosori yange ikomichie tire gwato buga mubuoka nebe ngakiyo gonchiri kwa Gusii FC ose sabali bado Gagarute ngana bwanta ko bengakia agwonjere kwa Gusii oisokori Modern Coast ekaro ya ari gukole season ya la season ya kolete ke bugate mikosi emenga igete kwana na chugo kobe mipire menge timu timu chanda ya lengoro igo enkoro kingana timu ete bangete buya na inde no mbona talinga ere timu yankong mono wana Gusii FC bwanta ko capitalize era to bubu ikuruga ali Mombasa yabareta bone Gusii Nerabana se wiki ya leta nige timu ya celebrate nyara kunye ikole timu ya Gusii FC chigo libera se golia yamo asegeti kelikia Awendo Green Stadium enzemeli ya Awendo Sub County Migori County igontore buna litukoria nko timu ya Gusii FC Shabana FC no timu chonsi cha NSL na kyo wamereri borabe no nyeto kuchikusuka sentunda ya kabere go second leg ya mameranyo a National Super League abwa totea na yuma nchomo litonda samangana a Kenya Premier League niga gendete ko beta inse kodende litukoria ankyo ntwale go soligatie timu ya Kenya Police nebe kwenye timu ya AFC Leopards timu Elia Talanta nebe kwenye timu ya Sofapaka ikonto betokobwati chigosori echo kwedo tia na yuma nchomo ligari andake nimetenga kientambe abana boni gani go bale inkaiga school wechisie kire primary school secondary school nenga kientambe nimete John no mwale abana mbara twali bagaliria bene lyoko gosoria se chigosori nechi school shinde gosechi competition irera omwaziri olibwe chiseme magoa konyara goteba buna andake se etamwira chigocha ugonchuri nkonyare ko bororo kwene kibuna chigosori chechi school nyare koiranara buna bono corona ibi isabia chire insake amachikanya riregokea chigosori nyare koiraneru na twalete ngakia bene na oyole omonya kirogo gwe chigosori asorogo rwa Kisii County Patrice Mishira ase chisemo chiri chechi school tone semo ya kaberi studio tigwengana ya yoro ye chigosori chechi school igankuru kwa Patrice Mishira igande principal ya school kuru kwa Award of Victory ya secondary school ejera se sub county ya Kisii Central nero Nyaribari chache constituency ase mangana school ase michezo igande vice chairman ya Kisii County Secondary Schools Sports Association ejetenete michezo ase county ngima ono asoko na kubange michezo kolengia mwarekere COVID-19 yaicha enere ku corona ya to affect ntunyariti gukora uri michezo buyeigo ase ngijwa majiko ya serikali lakini tuwebangire twakora chi workshop twakora twasomia barimu amo nabo bisabande kuna bagugotenera michezo asinga kiji cha COVID tuwajakire county tuwaje sub county tuwakolire bondo ngantore tayari ujake michezo taikende yonsi serikali irato daitu chake ntugende tenga serikali ne tayari asengi chama temo ikirange bunda tukora matemu tugochaka etamu igochaka eyegocha ntuchake michezo igo gankubulia bali bonse banjete michezo kurwa ase chisukuru nonye na bali batari ase chisukuru bali barase byomba wao mone kwebeka tayari ndo tugoshirikiana egeto nyale tukoimukia etalanta ya michezo ase Kisii County andake oyu Patrice Mishira nero tendereta mngane chigosori ase chisukuru aiga andake oyoroche okotapa gwe chigosori andake njira kikwanyalete kubaturubani usoturubani omorembe bwa bana kere balete chisukuru na ekemago atebire ndobanto kegendere ri gusana kitora kolerinde twene kibuna bana ngogosori bali na mbari kutwara gorero ba COVID-19 umate ngwana nera basongo bagatayanga all work without play makes Jack a dull boy ekina kikia tabeira se chisukuru kakina twa machizo gotwara okuburukana sabana ikiagara umate kware kurigirie kalenda ya masomo na yarenge ko babugata mono sana bale gotware break yenge negara bale school mbali kanyora ibagariria okaraki yogosoka asomo rembe ku school osoka kwa bana ngwatoretera okuburu kwa marembe lakini asense moye chikosoli umate chiskuru
na chichi ko to abakosoria bange kwezi kuriria abakosoria bange twatwalire mono mono buna benkoyo kwezi kuriria omogosoria buna Dennis Oliech Mariga Olunga bana abakosori barugite kurwa high school bagashift kuje national school bwango sana naende bakaenda isiko yense iko bono abanda tokoruka chi scout chi national team asete yo bara jono le platform yoko pick chi player chingia chiko chakoraki chiko chakwa kire national team oi kiaro iskorigeria chi league buna NSL abakosori abange bachire miaka ngona kokota bale abo bataja tokonyara bono buna under 19 under 16 oranyole gasia ngonko konyole team iko bono gatambo korukia magoa ngachiko sori chira niwe negetambo kerekia naende tukagerete nga etamu yende bnego chaka chiko sori nchichira ne chiskuru nimeta ine ngane ngeo yunjon atambo kokera engana yokurena weche gosori echuchikagire kwa na SMS etamu ira chigocha kwana kibuna abana na barabombanyare ko yanda kwego kiko gosori na abana bandirinde bamento bomanyina banyara okay pressure ile ko besegera simi wetira chigosori chako karekila wachira abana banyara otegera kire barure gitina ndake ko kalikira na kalikila ngo bwatana bire kone kibuno omwana ngwetare sekera simi na evya kwabiria bwate na bira bingo nyandare ko bigendereri turaenda somo tumoko mkego tokoira na bwana tuli yamangana a World Cup chitimu chinyinge nchi arwana sana kwene kibuna ngoso wachire ime ya World Cup tokoira na nyakwana eso ime Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurendera Chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko bwogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nichisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi Peak Uniforms and Sports Center Nigo bakorosia Nako